Ma o dayina yɛli, Kulukulu bi saraguma. Naawuni tiligimiya ni bari maa fini. Maa Naawuni, o zoya nambɔɣu. Naawuni tiligimiya ni ŋun yɛn kpɛla yili ŋɔ ti ŋmani ya. Wache babu saraka domin annabi. Barimaŋ maa lan kana. Domin saraka domin annabi. Muhammadu lisadi. Naawuni tiligimiya ni bari maa so ŋun yɛn ŋmani ya. Yikima. Muhammadu li Abdullahi. Yikima ka ki bɔra ko shi. Naawuni tiligimiya ni bari maa so ŋun yɛn kpɛna nti kirisa. Dam dam garim chuŋɔ bi pali bi ka bɔra yikima yikima ka a a fom je nimaani. A bi wum bari maa sibani ko ka ti Kulumala Naawuni gomiya ni sokora kullu nafsin za'imatul maut. Allahu salala. Yɛli kam din be yili ŋɔ Naawuni chɛ ka bari maa so deei ka yɛli garim shɛm Salala. Naawuni chɛ ka ti yɛn niŋ binshɛɣu kam ka sala kali zuɣu ninvuɣ sangara bɛ yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ bɛ zuɣu ka n zaŋ bingari ŋɔ ni Naawuni yihi ba ka bɛ chɛ laa sangara ŋɔ maa Naawuni yihi ba sangara ŋɔ di di ti bari maa si maa a yi chaŋ nyin zaŋ laɣu maa n ti bari maa yino ka zaŋ bingari maa ti zaŋ Ala siratal mustaqim tanzilu azizul rahim. Saraka domin annabi. Paɣasaribila na wala N zaŋ chita. chi ai ka laɣafu ŋɔ Salala. chi maa ŋuna man bi deeri liɣiri ŋɔ ka n ni deei zaŋ chi maa chaŋ ti ti ŋun daɣiri ŋɔ. Allahu salala. Muhammadu lisadi. Naawuni ni mali bukaata yili ŋɔ puuni. N ni ʒiya maa n nyɛla o zaŋ liɣiri deei liɣiri maa dibaani bari maa ŋun baa maa deei li n ku n gba ku deei chi maa n gba ku deei chi maa wula. Niriba yi dana n yɛn laɣ shɛli tima ŋɔ Naawuni ni mali a bukaata ka a chaŋ ma ka n kuna n daa ta kuli ta. Zaŋ bingari maa na mali liɣiri maa na Ai. nyin le deei bingari ka zaŋ li nyin deei liɣiri ka zaŋ bingari maa ti ma wula man ŋma bingari tira wula. N deei n deei man o zaŋla bingari ni liɣiri na ka n deei liɣiri. Wula zuɣu. Liɣiri maa ka n bɔra. Ŋuna miya. Bingari maa n ka paɣa. Ŋuna miya ya ŋɔ ka a ka paɣa ka din zuɣu wula zaŋ ti ma na mana mana mana. Nyin ni yɛn a yɛn fali shɛm ŋɔ ti bari maa ti malila ti chairman man ʒiya. Wai. Man ni nya a na ʒi Nyin na nya. nyɛ bari nyam bari maa sana ŋuna miya ya ŋɔ yuma la ka n be ya ŋɔ maa ni bara wula. Bee man yɛn yɛla lala. Ka ka ba wula Ti zuɣu. ya ŋɔ bari maa si ti malila ti chairman. A bari maa si lansisi ba. Lansisi dini. A bari maa si lansisi. A nyɔ a a yɛn maani bara ka bi mi ni ti mali lansisi. Ti ti ka ti ti bari maa si ti ka Ai lansisi. din ŋɔ ka bari maa ŋun nya. Din ŋuna a yoli a nyɛla bari maa sana. Zaŋ liɣiri maa ti ma na zaŋ na mana. Liɣiri maa zuɣu ka n yina ka yɛn zaŋ ti a n ti hari ka la alaafee. N ka alaafee wula. Ai din ŋuna o je o je bingari maa nyin mana nyin mana ka n kpaai bahi domin n ku tooi di ku tooi niŋ ka. Zaŋ bahi. Ai n zaŋ wula ba ka a bɛ na ke. Ai mana pirigiri la na. Zaŋ bahi. N ku zaŋ bahi. Zaŋ bahi. N ku zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Afa n ku zaŋ. Naawuni zaŋ bahi. Afa n ku zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Ai n ku Zaŋ bahi. Naawuni zuɣu Naawuni n yɛn bɔhi. Bɔi. Ai. Hai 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 ba ba yikima gba ai yikima gba gba yikima gba Sheje. Nabo ma liɣiri maa na zɔri mana ma zaŋ ti ma mana. N yaba chaŋ bawo. Liɣiri maa ti ma zɔri N mana. yaba n yaba liɣiri maa n do tiŋ maa. N yaba chaŋ pa sheje. Di saya. Dan turuwa. Yikima chaw ka ŋun maa kpaŋ ŋɔ kuli ya. Biasa ka yina. Pa yi wa kiya ka ti garima chini bungo. Biasa ka yina. Ka di di saya. Pa yi wa N kiya yaba ka mali ti laasabu. N yiri deei pishina ŋɔ pa di ni kpa bi tusa ayi n bala. Ito di saya. Kuli ya di zaŋ yi yɛla ni bi Bala dama bi yi. tusa ya nyɔŋ di tu ni bari maa ŋun mali bari hali ka Di ti paai ka kpalim bi yɛltɔɣa tusa waɣila yi. bee To ban niŋ nyɛ bari maa si ka mali yɛn ka mali lɔɣa lɔɣa. Naawuni ni bɔhira. Chaŋ bari maa si lahi. Nyɛ maa nyingoli. Diriba la tu ni a maani Bari bara. maa si chaŋ. Man ni kɔɣisi kɔɣisi ŋɔ maa zuɣu ka maani bara. Nyɛ maa nyingoli ni O firiya dala shɛm. sabisi. Naawuni ni bɔhira. Bari maa si chaŋ o dala sabisi. Amo na maa la bara. Naawuni yɛn bɔhira. N ba ka pesi Ni ta. ni maani bara ka man yɛla. Nyɛ yili. Sheje. Ai, Dan turuwa. Ka a sheegi n Ka bindi. nyɛ sheje. Ka a du nyɛ maa daan du wa kurili. Wai. Ai, n ba- n yaba chaŋ ti o pa yaagu. Sɛm ba yaarugu. Sheje. Chaŋ ti o chaŋ ku o. Ŋuni. A Naawuni yɛn bɔ. Gama yikima gba ba ka so. Zama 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 Chaŋ zama ma tima zama tima zom na. Chaŋ sikira cho nini. Saya n ŋɔya zɔri. Ma bari maa ŋa bi ŋɔ. Kamna kamna kamna. Yikima di saɣaya. Yɛltɔɣa maa di ka yɛltɔɣa waɣila. A nyɛla barimaaŋa ka o nyɛ barimaaŋa. Zom ti Duuma la Naawuni zuɣu ka barimaasi nyɛ yi zaɣ yino kam. Bara maa yuli ka yi zaŋ chana. Ninvuɣ yoya nyɛ ya. Bindirigu ka yi kpaai bahi tiŋgbani ni shɛm ŋɔ maa. Siriku nyɛ ŋun kpaai bindirigu bahi. Ee, a di Nyin kpaai saɣaya. bahi. Zom Naawuni kuli Nyin nya kpaai ba bahi. barimaasi nyɛ ya. Yi ni nyɛ barimaasi. Zom Naawuni zuɣu barimaŋa ku chaŋ ti di wahala m-mali bara n-zaŋ kana barimaŋa nti kpahi bahi tiŋgbani. N kpahi bahi tiŋ, shiri ku nyɛ ŋun no no bindirigu. Ti taba. Ban mali naba nɔrili. Ŋun bɔŋɔ ŋɔ yaa o kpe yili ni ka so kani, ka o kabi duu ka kpe. Di saɣiya kuli Wa kpɛma. Sheeje. Wa wa din waa yɛltɔɣa. Eh, di saɣiya. Nimaa nyingoli ni bari Kpɛma shɛm. chani yaa. Bari maa ni nyingoli ni bari ŋɔ. Eh, tuuri wa. Sheeje. Nyɛ maa nyingoli ni nabi nabi shɛm. Ai. A di diri wahala a na. Ma ŋuna nira ku nyɛ ŋun baŋ ni bari maa Ti n nyɛma. kpiŋa kulima. Eh, tuuri wa. Amaa naa ni bɔ. O gba bi kpɛma bila. Sheeje. Ai. Naa ni bɔ. Bi pun yɛli bari maa n jia, a ti ku nyɛ bari maa jia to Nyɛma. to o mi mushiba A ya. ba ni doo nyɛ a bia saha na yi ŋɔ ni kpɛm ni maa na. Ni maa ka n kpɛri maa. Sheeje.